Hi go chéine, tá le bhacha mar chéile ach an nómh táimid ag Fíonchaora Sméara chun smoothie inmh. As tá fáin maid díobh in Oideas is beag sé híos sa description chuma. Ja, ben je zo gehouden? Dúirt ar gailen ghfuil annach chud snéir híos na son. So, seolann níos síos bóithí na bhleá. Tá sé a gcuin! Líomóid iad. Inis ha mí chun smoothie a dhéanamh. Láhan sé chodáas! Tá plean go. Oideas. Sláinte. Gurb míle maith agaibh as Fíonchaora má video. Is ná den dearúd tá Oideas híos a description má hastíanamh Fíonchaora. Gurb míle maith agaibh. Slán!